Mas tard. Eso, bonochi bonochi, bendishon rumannan, bendishon, welcome ariba Ruta 21 y awe nos ta na stacion 16. Stacion 16 caba rumannan, bayendo duro padilanti kinan den nomber di Jesus. Welcome, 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 welcome. Sigui share, sigui tag un hende, gloria na Dios, pa hunto nos por bai y sigui avansa riba Ruta 21. Gloria na Dios. Ruman Reinbert, bonochi. Eric Castillo. Gloria na Dios, bonochi. Ruman Ligia. Stem ta siendo laf caba. Ruman Mitzi. Ruman Jackie, Ruman Alicia, Ruman Linda, Ruman Matilda, Ruman Adeline, Ruman Sandra, Ruman Letitei, Gloria na Dios, Bonochi y welcome, welcome, welcome. Danki na Señor. Nos ta hopi contento cu nos ta e oportunidad aki di por ta den ayuno. Gloria na Dios y den e forsa di Spiritu Santo. Danki na Señor. Spera mas hende, pero nos ta sigui normal. Gloria na Dios. Sa ki tabata temponan ku nos mester probecha no matter what. Right? In Jesus name. Mi ta spera ku e proseso di awa ta bayendo bon pa boso, den nomber di Jesus, i ku bosan ta fortalesí i ku bosan ta, komo ta bisa, bendishoná den e proseso aki. Ruman Marieta, bendishon, bonochi. Un honor pa tin bo akinan na riba e plataforma aki. Tambe ruman Gerella, blessings. Dios ta bon, hopi bon mes. Awel si. Um, mañan rumannan, mañan nos ta um, riba Seru Colorado a sinku ora i mei di meinta. Ok, no perdele, nos ta bai na e prome lugar haltu um, i ei riba nan nos ta bai ora. Esaki ta un forma di orashon, alright? Dios a duna nos e plataforma nashonal di Aruba pa nos ora ariba djele i el a duna nos spesífikamente sierto versíkulonan pa bai kuné i nos tin ku obedesé esaki i bai. Foral awor ke nan den e tempu di ayuno aki i foral tambe den kiko Aruba ta pasando den. Hopi hopi importante. Dus mañan anochi riba Seru Colorado. Nos ta bai enanan y mas awero mi ta splica ki nos ta bai haci, ya, refresca nos mes atrobe riba e loke nos a papia, anto bai p'e. Gloria a Dios, ok. Dus rumannan, haci tur esfuerzo pa bo por ta enanan. Mi sa ke ta leu, pero nos ta riba un tarea special akinanan. Amen. Nos ta riba un special assignment den e nomber di Jesus. No perde pa nada. Gloria na Dios. Um, mañan tambe, durante di Hour of Power, nos ta bai tin Dòkter Elise Zambrano. Alright? Don't miss that. E ta bai papia di e senda de liderazgo, dus e caminda pa liderazgo of di liderazgo. E ta bai ta mañan den Hour of Power di shete or pa nuebe or. Di mes, dor cu nos ta haci esaki mañan na iglesia den forma fisico, e prome rato ta intercesion, Djei e ta tuma over. Den e mañan anochi dies or nos lo no ta online e ora. Dus tur hende please ban church, ban iglesia, ban uni enanan, ban ora, ban intercede, anto dje enanan nos ta sigui avansa. Djadumingu tambe Dòkter Lee ta bai tei den parti meinta y atardi nos ta clausura e ayuno, ok? Dus djadumingu awor tambe ta bai ta poderoso. Sí, no mes bo iglesia, foral djadumingu awor nos ta bai sera e ayuno. Anochi nos ta bai tin tambe e Santa Cena, nos lo sera ku Santa Cena kual ta bai ta poderoso tambe. Gloria na Señor. Nos ta bai tin un nochi di pelicula tambe despues di basta tempo, ya, y nos ta bai pues recauda fondo akinanan pa yuda cu e gastonan di campamento cu bo sa mes sa tur cos a bira caro y awor mas cu nunca nos mester di Purba yuda nos mes den un forma kreativo. Saki ta e pelikula On a Wing and a Prayer, ma wak un pida di dje, e ta mustra hopi bon, e ta subtitula spañó, dus tur hende por bini i check it out, ok? Gloria na Dios. E ta un pelikula nobo, einan bo por mira e aktor, si bo ta follow e aktornan to, e aktor Dennis Quaid ku ta un di e aktornan renombrá ayananan di Hollywood, ok? Dus e ora. Ami wak aki nan aha e ticketsnan basicamente ta combonan di diferente paketenan den e caso aki esun di dies florin ta popcorn cu un coy bebe e otro ta e hotdog cu un coy bebe y popcorn y bo ta haya esun di bisa mas completo ta e E burger combo cual tin french fries y e ta bini cu coy bebe tambe. Amen? Dus e ora basicamente tin karchinan na benta y bo ta kies e ora y cua karchi bo kier. Karchi di combo di dies florin of combo di esun di hotdog of esun di burger. Asina e ta e bia aki. Alright? Ruman Shirley ta encarga cu e karchinan. Ata Tommy nan. Dios bendiciona bo. Welcome. Dus bo por aproche y tin otro rumannan manera Reinbert, m'a comprende tin karchi tambe. Mi no sa ken mas online tin karchi, laga sa, anto e rumannan por contact bo. Loke bo ta haci tambe no ta dis recaudamento di fondo, semper nos movie nightsnan ta un oportunidad pa evangelisa. Cu ahora nos papiando di discipulado e anochi aki. Dus, of e aña aki y e anochi aki ta bo momento pa bo desplegá. Alright? Bo ta cumpra, ande m'a wak un ruman ayer a cumpra diesinku karchi pa e por bai parti y invitá un hende pa nan bin e pelicula aki. Nos peliculanan no ta djis peliculanan pa pelicula, nan ta peliculanan cristian. Dus nan ta bai tin den dje elementonan Clavenan pa motiva un hende pa busca di Dios. Alright? Dus na final semper nos ta bay haci un yamada pa nan acepta Cristo. Nos lo ora pa nan si nan ta enfermo tur eseynan pa sanacion. Y nos ta bay tin lidernan enanan tambe cu por combersa cu nan, papia cu nan calke cos. Alright? Dus e ta bay ta tremendo. Tur nos movie nightnan semper tabata tremendo y esaki sigur no ta bay ta diferente. Mi ke pa boso sa tambe, rumannan, ku ruman Sandra den e grupo privá di Bible Reading Project a pone un post nobo kaminda e ta duna un ehèmpel di e SOAP method, e método SOAP, kaminda el a traha riba un un devoshonal komo ehèmpel ku nos por siña for di dje. El a pone un link tambe di un adorashon enanan ku bo por usa tambe pa adorá Señor kuné ku tur e kosnan ei. Tremendo trabou ruman Sandra, nos ta duna Dios danki pa bo bida i sigui post kosnan pa asina keda nos disipulá e pueblo di Dios pa nan lesa e palabra di Dios òf mas ku lesa nan studia e palabra di Dios. Amen. Pa bo konosé Dios mas, pa bo namorá di dje mas, i Beibel ta bisa esun ku ta stima Dios ta esun ku ta hasi su boluntat. Gloria na Señor. Wèl sí, rumannan, nos a yega na e punto kaminda nos ta bai den estudio bíbliko un rato asina, i for di e estudio bíbliko aki nos ta bai saka material pa orashon. Dus esei nos ta bai hasi awor aki na un rato. Nos ta bai wak awenochi um, kon pa intercede kontra di e lei di degenerashon. Alright? Nos ta bai komprondé i siña kon pa intercede kontra di e lei di degenerashon. Right? Pero promé ku nos bai den e punto di degenerashon, ban definí un poko mas amplio kiko interseshon ta. Hopi hende ta kere ku interseshon ta dis prevení atakenan di enemigu kontra di e kristiannan and that's it. No, e ta muchu muchu mas ku esei. E ta trata ku sierto leinan, awor awe nos ta papia di lei di degenerashon. Yuribet, kon a bai ku bo tata? Mi ta spera bo, nos ta orando. Amen? Dus, nos ta, e ta trata ku sierto leinan ku ta bisa aktivo akinan na mundu. Alright? Anto ora bo ta intersedé, skucha bon, intersedé ke men ku bo ta intervení, bo ta bo ta interferí, alright? Òf bo ta bo ta hasi mediashon entre dos situashon, alright? Anto e ta nifiká ku abo komo e persona ku Dios ta bai usa pa interferí, intervení òf hasi mediashon, bo ta bin para meimei di dos situashon, ya. I dor ku bo ta meimei nan, nan ta intersedé, bo ta bai wòrdu usá dor di Dios pa kue e kurso di e eventonan aki hib'é den e direkshon ku ta e boluntat di Dios. Dus den e kaso aki, si nos ta bai ora kontra di degenerashon, Dios ta bai posishoná bo i abo ta bai permití bo mes di wòrdu posishoná entre dos, laga nos bisa, eventonan kaminda Dios ta usa bo komo e konekshon, ya, pa e kos no bai abou, pero juist pa e sigui den e direkshon kaminda Dios kier pa e bai. Alright? Dus intersedé ke men ku bo ta wòrdu situá dor di Spiritu Santu entre dos kos òf entre kosnan den e nòmber di Hesus. Si nos wak Jeremias unu dies, bo ta mira akinanan e interseshon profétiko. Alright? E ta hopi importante pa nos wak esaki un ratu asina. E ta bisa nan, Tende aki, awe mi ta duna bo outoridat riba pueblo i reinonan. Kos ki ta hopi importante, den Kristu nos tin e outoridat aki. Bo mester ranka, kibra, destruí tumba, pero tambe konstruí i planta. Dus Dios ta duna nos outoridat ariba esferanan, regionnan, lugarnan, Ya, i outoridat aki ta riba e enemigu, pasobra e enemigu ta un enemigu derotá. Rumannan, si mi hasi un estudio bíbliko pa mustra bo for di e Palabra di Dios ku e enemigu eigenlik no tin legalidat at all, pasobra el a wòrdu vensí na e krus di Kalvario. Ora e Yu di Dios komprondé kosnan aki, su orashon, su interseshon ta bai na un otro nivel. Amen. Gloria na Dios! Dus nos tin outoridat ariba diferente esferanan, regionnan, lugarnan. Ya. Anto einanan mi tin outoridat no pa abusá di dje, pero pa hasi tareanan spesífiko. Por ehèmpel, ranka, kibra, destruí, tumba. Dus ora tin degenerashon, mi por ranka, kibr'é, destruié i tumb'é. Mi por stroba su proceso. Mi por hasta, mi por por lo menos slow su proceso, p'e no bai mes lihe ku enemigu kier p'e bai. Amen? Anto na luga, ya ku mi ta na e luga posishoná, wak, mi ta hib'el awor na e direkshon korekto. E ta bai abou, e ta bai malu, e ta bai na un luga ku no tabata e boluntat di Dios. Mi ta wak riba kamera, mi shusha mi man somewhere, p'esei mi ta wak. Blo wak kosinan. Anyway. Dus, Dios ta posishoná bo den mesun lugá ei di interseshon, intervenshon, interferí, dus ku bo ta interferí pa bo konstruí i planta. Amen? Dus e kos ki ta inkreiblemente importante. Ya. Awor mi a bisa awor ei interseshon profétiko ta pa motibu ku Dios ta bai habri bo wowo na tempu pa bo mira situashonnan ku no ta bon i Dios ta bisa bo awor mi ke pa bo intersedé. Ya. Ku no ta djis para kontra di atake dje enemigu, pero ta un kos muchu mas amplio i muchu mas kompliká pero poderoso. Amen. Beibel ta bisa, E orashon di e husto por hopi. E ta poderoso i e por logra hopi. Amen? Den e nòmber di Hesus. Dus, ora mi ta kana manera un disípulo di bèrdat, nos a konsentrá hopi riba e kos ki den e último stashonnan aki. Dus, ora mi ta kana manera mi ta supos di kana, gloria na Dios, mi ta ripará ku Dios ta bai habri mi wowo na tempu pa mi por intercedé. Ya? Dus mi ta premirá e kosnan aki promé ku nan ora, dor ku Dios ta alertá mi riba nan, spièrtá mi riba nan, habri mi wowo ariba nan. Amèn? Dus, awor ban wak un situashon den Jeremías dos 21 pa nos kuminsá papia di degenerashon. Sòri ku mi ta bruha boso wowo un poko ku e scrolling aki. Pero pa mi switch bai bin asina kinanan, ya ta un poko fastioso. Jeremias dos 21, e ta mustra kinan un situashon di degenerashon. E ta bisa einan, Sinembargo, ami, Señor Dios, a planta bo manera mata di wendruif, un stek di e mihó kalidat. Kon bini anto bo a kambia asina tantu i bira un mata degenerá i sin balor? Pasando wak aki nan, esaki ta e lei di degenerashon, esaki ta e realidat di degenerashon. Dus bo tabata ta plantá dor di Señor, bo tabata di mihó kalidat, un kalidat superior, pero suddenly bo a end up na un lugar degenerá, òf ku otro palabra, bo kalidat ku tabata mihó a bira awor inferior. Ya? I e ta asta bisa sin balor. Alright? Dus, degenerashon riba wak bon den nos bida ta un realidat. Alright? E ta un lei. I e ta trahando den tur kos. Si bo wak edifisionan ku wòrdu konstruí nobo, n'e momento ku e edifisio ei wòrdu terminá, degenerashon ta kuminsá. Right? Kurpanan, nos kurpanan ta degenerá tur dia. Nos ta sintié met de dag, met de jaren mee. Ya? Bo ta sinti esaki, ku bo kurpa ta degenerá, e ta bai atras. Dus, degenerashon ta un realidat den nos bida. Asta rikesa, rumannan, no ta keda einan pa semper. Awe bo ta riku, mañan bo ta pober. Awe bo tin, mañan bo no tin. Ya? E ta degenerá. Right? Papiando di rikesa, mi ta papiando di tur tipo di rikesa. Si bo no hasi algo about it, e ta keda bin abou, keda bin abou, keda bin abou i bira menos i menos i menos i kai. Ya? Den nomber di Hesus. Dus, degenerashon ta nifiká ku gradualmente bo ta bai na un nivel mas abou. Ya? Bo ta bai, bo ta bira inferior en bes di keda superior i te asta resaltá i bai mas ayabandanan òf mas mas leu mi ke men right dus esei ke men ku bo ta kai ya i bo ta yega na un lugar sin balor ya bo no ta bayendo ariba mas pero juist bo ta bayendo abou awor mi ke mustra boso algu ku Dios ta hasi nos komo pastornan responsabel ariba dje i asina aki tambe mi por mustra bo hala di versíkulonan Ku Dios ta advertí nos di kuida pa degenerashon no tuma lugá. Si bo wak Proverbionan 27 i djei bai 23 i 24, Gloria na Dios, gloria na Dios. A sinti e Spiritu Santu un ratu mustra mi ku awenochi ta bai ta poderoso pa motibu di e enseñansa aki ku nos ta bezig kuné. Den e nòmber di Hesus. 23 i 24, wak e ta bisa nan den Proverbionan 27, Kuida salú di bo tou di bestia, paga tinu na bo karnénan i kabritunan. Ya, klaro e ta papia di di bestianan keseinan, pero e ta papia kinanan na e pastornan pa nan kuida nan tou. Alright? Nan lesa un rato na ingles. Know the state of your flocks and put your heart into caring for your herds. Ya? Konosé e estado di bo tou, ya, i hinka bo kurason pa bo kuida nan, paga tino riba nan, pa motibu di degenerashon. Ya, i e ta bisa den 24 akinan, rikesa no ta dura pa semper. Akaso rikesa i prosperidat t'ei pa semper? Dus einan e ta papia di degenerashon. E ta papia ku nos mester ta alerto ariba e kosnan aki. Dus komo pastornan nos tin ku ta kontinuamente bezig den interseshon pa e iglesia ku Dios a konfia nos kuné. Klaro, e tou tambe tin su responsabilidat komo disípulo. Pero komo pastor, wardador, lider, ya, nos ta wòrdu, i ku lider mi ke men foral ansianonan, ya, e e ku ta goberná over di e e tou ku Dios a konfia nos riba dje. Dios bisa mi ke pa bo paga tinu riba nan kondishon, pa nan no bai atras. I mi ke pa bo intersedé pa nan. Esei nos ta bezig ta wak akinanan. Amen. Dus komo pastornan, wardadornan, ansianonan, nos tin ku kuida e tou, ya, i intersedé pa e no bai den degenerashon, pero juist evitá di degenerashon. Right? Mi ta bisa si tin bia pastornan ta ora, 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 ya, anto esaki no ke men ku e disipelnan ta sinta warda laga pastor ora anto kos ta bai bon ku mi. No, e no ta traha asina. Ya, e ta un dinámika banda banda. Pero e pastor mester ta riba su bisa su punto alerto manera un vigilante riba e murayanan, ya, i vigilá e tou pa e no bai atras den e nòmber di Hesus. Ya, i sosodé e ta bai sosodé, pero e úniko manera pa sali for di esaki ta dor di interseshon. Esaki ta hiba mi bèk na Ezekiel 22 versíkulo 30. Ezekiel 22 versíkulo 30. Anto esaki ta loke Dios a duna nos huntu ku Jeremias unu dies pa bai hasi na lugarnan stratégiko riba Aruba. Mañan nos ta na Seru Colorado, sinku ora i mei di meinta en punto aya riba nan. Amen. Gloria na Dios. Um, Wak Ezekiel 22, 30 akinan. E ta bisa, Mi a buska entre nan un hende ku lo por a lanta un muraya òf lo a bai para den e buraku den muraya pa defendé e pais kontri mi, di manera ku mi lo no destruyé, ma mi no a haña ningun hende. Right? Dus akinan e ta bisa mi ta buskando un hende, ya, pa lanta un muraya òf mihó bisa pa rebuild, pa rekonstruí e muraya ku a kai. Amen. El a kai pa motibu di degenerashon. Anto e ta bisa unu ku lo para entre ami i e evento ku mi ta a punto di bai laga sosodé. Dus e hende aki ku e ta buskando ta klave, pasobra ora e para den e buraku enanan di e muraya i defendé, e ta intersediendo. E ta interfiriendo, e ta e ta dus haciendo intervencion y mediacion. Dus Dios ta us'ele como un tipo di Jesus na e cruz di Calvario pa humanidad pa para entre dos cos, dos evento, pa en bes di e bai abao, e bai ariba. Alright? Dus bo ta para enanan den e gap enanan. Den e kibrá enanan, ya, i e eventonan aki ku ku tabata destiná pa bai abou ta wòrdu uní i bai ariba, den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Dus, i ki bo ta hasi? Bo ta para kontra di degenerashon. Akinan Señor a bisa, No, ami ta bai permití ku aki bai abou. Ya. Pero Dios a bisa, No, unless tin un hende bini akinanan bin intervení. Bin interferí. Anto e ora mi no mester hasié. Anto e ora e, e, e no mester bai abou. I es juist e por bai ariba e ora, na e direkshon ku realmente e ta supos di bai. Amen? Dus mi ta kere awe nochi nos a yega na e lugá kaminda nos por kuminsá intersedé kontra di degenerashon den e iglesia, den e nòmber di Kristu Hesus. Tata, awe nochi nos ta baha nos kabesa den bo presensia. Nos ta bini den bo presencia y nos ta busca bo rostro, mi Señor Dios. Tata, ariba stacion 16 aki. Riba e Ruta 21. I Señor, nos pidi Bo pordon kaminda nos a faya. Pordon kaminda, Señor Dios, nos no a kana manera Bo Tata kier pa nos kana. Nos a faya Bo, kai korto na Bo gloria. Pordoná nos p'esei. Pordoná nos, mi Señor Dios. I awenochi nos ta ora, Señor, pa Bo reposishoná nos, refreská nos. Señor Dios, pa nos, Tata, por tuma e enkargonan ku Abo tin pa nos. I Señor, i pa para awenochi foral kontra di e lei di degenerashon aki, den e nòmber di Kristu Hesus. Awenochi, mi Señor, pa medio di e poder di Bo Spiritu Santu, Señor, nos ta intersedé kontra di e falta di interes pa ku orashon, mi Señor Dios, den iglesia, den e nòmber di Hesus. Tata, nos ta para kontra, Señor Dios, di e falta di zelo pa evangelisá, mi Señor Dios. E frieldat, e, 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 e lou den e kurasonnan, Señor Dios, ku a permití nan mes kai, baha na un nivel mas abou ku esun ku Dios a yama nos na dje. Señor Dios, nos ta bin kontra, Señor, esnan ku nan temor pa Dios a baha. Den e nomber di Hesus, Tata. Nos ta bin kontra, Señor, backsliding, baimentu bek den mundu. Nos ta bin kontra, Señor, e spiritu pródigo, Señor, ku ta riba esposonan, esposanan, riba nos yunan, famianan, sernan stimá, den e nomber di Hesus. Nos ta bin kontra divishon den iglesia. Nos ta bin kontra murmuramentu den iglesia ku ta blòkia progreso den e nòmber di Hesus. Nos ta bin kontra floera den e nòmber di Hesus. E Reino di Dios ta un reino di trabou duru i ta un reino di esnan ku ta balente i fuerte, mi Señor, den e nòmber di Hesus. No tin lugá pa floho Den e Reino di Dios, den Iglesia di Jesucristo no tin lugar pa flohera, no tin lugar pa mediocresia. Nos ta reprende esaki for di e pueblo di Dios. Nos ta bin contra impuresa y inmoralidad. Señor, cera e portanan ey. Claba e portanan ey. Den e nomber di Cristo Jesus. Tur forma di divorcio nos ta bin contra di dje. Den nomber di Jesus. Tur forma di degeneracion, Señor, nos ta bin contra dje den e nomber di Jesus. Contra pica, contra deslealdad, contra deshonor. Tata, den e nomber di Jesus. Señor Dios, hopi a laga nan mes cai y bai na un lugar caminda nan a perde Vision, mi Señor Dios, den e nomber di Cristo Jesus. Tata, nos ta reprende e condicion aki. Nos ta reprende e situacion aki, den e nomber di Cristo Jesus, Tata. Danki un bia mas. Danki un bia mas. Tuma control. Nos ta lanta, Señor Dios, y intercede tambe contra di malesa y enfermedadnan den e nomber di Jesus. Nos ta reprende, Señor Dios, loke a pasa cu ruman Francisco y cu bo lo lant'é for di e condicion enanan, Tata, y cu e lo ta mihó di loke cu el a drenta den e proceso enan den e nomber di Cristo Jesus. Nos ta ora contra e opresion y posesion, mi Señor Dios. Nos ta ora, Señor Dios, kontra di e falta di goso di salbashon ku a bai, ku a seka for di kurasonnan den e nòmber di Hesus. Lanta i bria, nos ta deklará awenochi. Nos ta mara e spiritu di degenerashon aki, mi Señor, i nos ta deklará pa e pueblo di Dios lanta i bria den e nòmber di Hesus. Nos ta ora, Señor Dios, pa nos bai bèk, Señor Dios, na e kondishon ariba kual nos a wòrdu plantá, Señor Dios. Ba planta nos manera mata di wendruif, un stek di mihó kalidat, den e nòmber di Hesus, Señor. Libra nos di ta, Señor, degenerá i sin balor, den e nòmber di Hesus, Tata. Den e nòmber di Kristu Hesus. Nos ta reprendé degenerashon ariba Aruba tambe, den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus, mañan meinta, Señor, ungi nos speshal. Tata pa nos ora strategicamente, Señor Dios, riba Tata e plataforma nacional di Aruba, ayanan na Cerro Colorado den e nomber di Cristo Jesus. Tuma control mi bon Dios. Tuma control mi bon Dios. Tuma control pasobra nos a bin contra di tur, Señor Dios, esaki den e nomber di Jesus. Den e nomber di Jesus. Den e nòmber di Kristu Hesus. Gloria na Dios! Gloria na Dios! Rumannan, ban ora esaki awor over di nos, over di nos iglesia. Akinan nos ta mira e Palabra di Dios ta bisa, Kerido ruman, mi ta resa pa kos bai bon ku bo den tur sentido, pa bo por ta bon di salud, meskos ku bo bida spiritual ta salud. Pa bo bai, pa kos bai bo bon den tur sentido. I nan nos ta bai ora ora kinan. Kontra di e lei di degenerashon, nos Señor Dios ta ora usando e versíkulo aki, dekretando e, deklerando e, Señor Dios, ku tur den iglesia, mi Señor, lo bai bon pa nan. Den tur sentido, den tur sentido kos lo bai bon pa nan, den alma, den spiritu i den nan kurpa foral, den e nòmber di Hesus, pa nan ta bon di salud, bon di salud, mi Señor, den e nòmber di Hesus i den tur otro kos, den tur otro sentido. Risibí e boluntat di Dios pa kos bai bo bon den tur sentido, den e nòmber di Kristu Hesus. I pa bo ta den bon salú, Juribeth, pa bo tata ta den bon salú den e nòmber di Kristu Hesus. I nos ta ora pa bo bida spiritual tambe ta unu riku. Riku den e nòmber di Hesus, pa bo bida spiritual por ta salud en bes di ta deplorabel i pober, den nòmber di Hesus, en bes di ta seku, den e nòmber di Hesus. Nos ta deklará ku bo lo lanta i bria, lo bo lanta i bria den e nòmber di Kristu Hesus. Nos ta ora ku yun atake di fièrnu kontri bo lo prevalesé, ku bo lo tin viktoria riba enemigu. Ku promé ku enemigu ataká, ya Dios a spiertá bo pa bo basha abou, pa bo tumba, pa bo ranka, i pa bo planta, i pa bo konstruí den e nòmber di Kristu Hesus. Pa bo ta e persona ku Dios ta buska. Nos ta ora pa Richard Dabian tambe den e nòmber di Hesus pa su operashon bai bon den e nòmber di Kristu Hesus, kompletamente bon den e nòmber di Kristu Hesus. Danki Señor Dios, danki Señor Dios, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Den e nòmber di Kristu Hesus. Tata, nos ta trese e aña aki dilanti di bo trono, ku tur e proyektonan ku abo a duna nos komo iglesia, Músiko a Músiko, Aruba a Blaze, e Skol di Orashon, e Skol di Profeta, den e nòmber di Kristu Hesus. Celebrate Recovery den e nomber di Hesus pa tur esaki bai bon den tur sentido, pa tur esaki por ta bon, bon den salud den e nomber di Hesus. Nos ta ora Señor pa Growth Conference. Nos ta ora mi Señor pa Christmas Village. Nos ta ora pa e celebracion di diescinco aña y ordenacion, mi Señor. Den e nomber di Cristo Hesus. Nos ta ora, Señor Dios, pa tur e proyectonan cu abo a pone riba mapa pa binti binti kuater y tur lo logra y ta exitoso. Nos ta ora pa bo proveé. Nos ta ora cu esnan cu lo participa lo sali mihó cu nan a drenta, den nomber di Hesus. Nos ta ora, Señor, pa e fiansa di banco keda cla, den nomber di Cristo Hesus. Nos ta gradeci bo, Señor Dios. Nos ta ora pa fortalesa riba Ruta 21 te na final, den e nomber di Hesus. Danki, Señor Dios. Danki, Señor Dios. Nos ta ora pa e matrimonionan pa nan bai bon, bai bon den e nomber di Cristo Hesus. Nos ta ora na skol nos muchanan lo bai bon i nan lo resaltá. Nan lo ta distinguí. Nos ta ora pa protekshon di nan kontra abuso. Kontra mi Señor Dios di tur forma, Tata ku por atachá nan identidat. Protegé nan den nan identidat foral den e nòmber di Kristu Hesus. Tuma kontrol, mi bon Dios. Tuma kontrol, mi bon Dios. Nos ta ora ku e iglesia lo bai na e siguiente nivel e aña aki. Di bèrdat nos ta ora pa tur kos bai bon i den tur sentido, den e nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná tur ku bo lo manda den nos direkshon, mi Señor Dios. Pa añadí na e reino, pa añadí na e kurpa. I pa e kurpa, Señor Dios, e reino di Dios por ekspandé den e nòmber di Kristu Hesus. Danki pa nos hubentut. Danki pa nos hóbennan adulto. Habri nan kurason pa nan risibí Kristu. Usa e pelíkula aki, mi Señor Dios, pa nan habri nan kurasonnan pa Kristu. Den e nòmber di Hesus. Usa e proyekto di Aruba Ablaze, mi Señor Dios, pa tur iglesianan lanta. Pa tur iglesianan, Señor Dios, pone nan rekursonan disponibel pa sin ki kada kaya i kada hogar wòrdu alkansá ku e bon nobo den e nòmber di Kristu Hesus. Danki, Señor Dios, danki, Señor Dios. Abo tuma kontrol i skucha e orashon di bo pueblo tambe, mi Señor, ku ta online awor akinan. Tur, Señor Dios, laga tur e orashon aki bai komo un olor fragante ariba, mi Señor Dios. Conteniendo, mi Señor Dios, e intercesión contra e degeneracion, pero al mismo tiempo, Tata, intercesión, Señor Dios, pa tur cos bay bon den tur sentido, den e nomber di Jesus. Den e nomber di Jesus, Tata. Danki pa Aruba, cu bo man, Señor, ta riba Aruba. Den e nomber di Jesus. Den e nomber di Cristo Jesus. Tuma control, mi bon Dios. Tuma control, mi bon Dios, y laga bo unshon ta rico y fresco riba nos. Laga e ta hersteld, Tata. Laga e ta refresca. Laga e ta renova y den aumento continuo, Señor, den e nomber di Jesus. Den e nomber di Cristo Jesus. Danki, Señor. Si bo ta enfermo den e momentonan aki, pone bo man na e lugar caminda bo ta malo. Pone bo man kaminda bo ta malu, nos ta bai ora pa bo sanashon awor akinan den e nòmber di Hesus. Sea loke sea bo kondishon ta, pone bo man na e lugá ku bo ta malu. Si bo tin mas ku un lugá, pone bo man riba bo kabes kaminda bo ta einan, den e nòmber di Hesus. Nos ta reprendé spiritu di enfermedat aki, e spiritu, Señor, di malesa aki, e spiritu di degenerashon aki kontra salud. Den e nomber di Cristo Jesus mi ta declara cu bo ta sana. Sana completamente, restora completamente den bo salud. Loke bo no por haci lo bo por haci bek den e nomber di Jesus. Di bo punti cabey te bo punti pia, sea sana, sea sana. Den e yaganan di Jesus nos ta sana. Den su yaganan tin tur cos cu nos mester pa ta sana den e nomber di Jesus. Den e nomber di Hesus. Danki Señor. Danki Señor cu anke degeneracion ta un realidad, pero pa causa di bo uncion nos por reverse, nos por slow it down, nos por strob'é, nos por hasta eliminé den e nomber di Cristo Hesus. Ungi nos, empodera nos, laga bida abundante flui den nomber di Hesus den momentonan aki. Danki Señor. Danki Señor. Mi ta mira ku un hende ku dolor di kabes, su dolor di kabes ta bai den e nomber di Hesus. A bai den e nomber di Hesus. Den e nomber di Hesus. Danki Señor. Sana mi Dios, sana mi Dios. Sana mi Dios. Esnan ku tin malestar di influensa, covid of kalke otro malesa den e direkshon ei, sea restorá. Den e nomber di Cristo Jesus. Danki Señor. Danki pa e studiantenan di INSTE. Danki pa e semester cu ta andando y danki pa semesternan nobo cu ta bay bin. Den e nomber di Cristo Jesus pa e curpa keda wòrdu disipulá. Danki pa disipulanan nobo. Danki pa esnan cu tin bautisá. Danki Señor den e nomber di Jesus. Y danki pa un gran cosecha e aña aki. Den nomber di Hesus, un nada formá kontra nos lo prevalesé kontra e plan di Dios p'e aña aki pa un gran kosecha wòrdu lantá den e nomber di Kristu Hesus. Den e nomber di Kristu Hesus. Amèn. Kanser ta bai den e nomber di Hesus. Tur forma di kanser ta bai den e nomber di Hesus. Danki Señor Dios. Lanta Señor Dios, disípulonan ku lo lanta e siguiente generashonnan, mi Señor Dios, di lidernan, di pastornan, di enseñadornan, di profetanan, Tata, den e nòmber di Hesus, di apòstelnan, den e nòmber di Kristu Hesus. Usa iglesia aki, Señor, pa esaki, den e nòmber di Hesus. Tuma control, mi bon Dios, tuma control. Den e nomber di Cristo Jesus. Tur oracionnan cu boso a pone online, mi ta declara cu nan ta den e scalchi di oro. Ya caba den shelu, combina cu e candela di e trono di Dios, den e nomber di Jesus. Tata, i den bo momento apropiá, bo lo, Señor, kontestá e orashonnan aki, kada un, den e nòmber di Hesus. Tuma kontrol, tuma kontrol, tuma kontrol, den e nòmber di Hesus. Nos ta ora pa bo empresa bai bon, pa bo evangelistanan, gloria na Dios, amèn, pa bo empresa bai bon, ke lo no degenerá, pero e lo oumentá, e lo ekspandé i e lo avansá den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus. Danki, Señor, pa finansasnan restorá. Danki, mi Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. Tuma kontrol, Señor. Tuma kontrol den e nòmber di Hesus. Habri shelunan over di nos i manifestá Bo mes. Manifestá bo mes manera bo a manifestá bo mes den e aposento alto. I derepente, i derepente kosnan a kuminsá tuma lugá. Señor, trese un derepente, Tata, den e nòmber di Hesus. Trese un derepente den nos bida i den bida di nos sernan kerí, den nos matrimonio, den nos famia, den nos iglesia, den e nòmber di Hesus. Riba Aruba! Den e nomber di Hesus. Danki Señor. Danki Tata. Gloria na Dios. Ke ora pa Tatiana, ke ora pa um, Camilo, mi ke ora pa Vanessa. Señor Dios y tur Susana, sorry, Susana, Tata, um, y tur e sernan keri di, di Martin ku a parti pa bai pa, pa ta ku Señor. Fortalece nan, lanta nan, e mama di Martin tambe. Fortalesé nan, e bon amigu di Martin tambe. Fortalesé nan, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus. Danki, Señor Dios, ku abo lo kompañá nan den e proseso, Tata, di luto aki. Den e nòmber di Hesus, Tata. Danki, mi Dios. Amèn. Un derepente, un derepente den e nòmber di Hesus. Pasobra ora shelunan habri, e Spiritu di Dios a haña su entrada, un derepente ta inevitable den e nòmber di Kristu Hesus. Rumannan, gloria na Dios. Nos a logra un otro stacion mas, stacion dieseis di Ruta 21. Dios ta bon. Mi ta spera cu awe nochi tabata di bendicion pa boso. Mi ta dis trece cierto principionan, clavenan, cosnan cu mi ta haña aki y aya for di e Palabra di Dios y cu nan lo yuda bo den bo salud spiritual. Pa bo salud spiritual por ta fuerte den e nomber di Cristo Jesus. Amen. Gloria y gloria na Dios. Um, entiero bai bon. Nos haci un yamada pa acepta Cristo y tur cu tabata kier a haña oportunidad pa haci esaki. Den e nomber di Jesus. Saludos pa Hensley. Dios bendiciona bo ricamente. Nos ta spera di wak bo djadomingo awo. Den nomber di Jesus. Gloria y gloria na Señor. Rumannan, nos ta want'é te akinanan i nos ta sigui mañan na iglesia den físiko. Alright? No lubidá mañan meinta sinkor i mei di meinta riba Seru Colorado. Ya? Gloria na Dios. I riba nan nos lo bai ora. Um, Manera Dios a instruí nan, a instruí nos pa Aruba. Nos ta bai na e promé lugar altu i nos ta bai basha, tumba, ranka algun kos pa nos planta i konstruí na lugá den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Nos ora i mañana nos ta topa. Kòrda ku ruman Sandra a pone den e Bible Reading Project un post nobo i nan el a pone un ehèmpel kon pa hasi e soap. Ok, hopi importante. Dus boso, si bo no ta parti di e grupo, bo por pidi akseso, bo ta haña akseso. E grupo bo ta hañ'el e bou di Good Samaritan Christian Center su page. Bo ta pidi akseso na e grupo, tin dos grupo, e grupo di Ruta 21 i bo tin e grupo di Bible Reading Project. Ruman Sandra durante di henter e aña aki ta bai keda post kosnan i nan, dus keda pendiente. Amen. Den e nomber di Jesus, pa postings-nan ke ta bai pone i aki aya nos ta bai hasi algun enseñansanan na iglesia ku tur esei. Den e nomber di Jesus. Rumannan, gloria na Dios, nos a yega na final. Nos ta bai deskansá pasobra un diski nos ta riba pia atrobe, direkshon pa Seru Colorado. Den e nomber di Jesus. Bon, mañan laga nos tur ban bòsha bai iglesia. Amen. I asiki huntu nos ora i djeinan nos bai i skucha enseñansa di Dòkter Eli Zambrano. Gloria na Dios. Amen. Dios bendishoná boso rikamente. Shama, bendishon, bonochi. Tur akinanan online riba YouTube, e página di. GSCC den riba Facebook i tambe nos personal profile. Bendishon Reinbert, Mitzi, ruman Indira, ruman Yuribeth, ruman Adeline, boso tur aki riba nan, ruman Maria Dominguez, bo ta hasi nos, bo ta hasi nos falta ruman. Spera tur kos ta bon na Merka den nomber di Jesus. Anyway, tur ku ta online. Dios bendiciona boso tur ricamente. Un saludo, un abrazo di mi y pastora. Pastora ta akinan tambe. Den e nomber di Jesus. Alright, ruman Marieta tambe bendicion. Danki pa acompaña nos awenochi. Gloria na Señor. Alright, dus nos ta topa online back djaweps riba Ruta. Awe ta dieseis, diesocho, ruta diesocho. Ambo, poko poko nos yega serka na bintiun. Den nomber di Jesus. Hopi interesante. Amen. Gloria na Señor. Bon nochi, rumannan. Bye bye. Bye bye.